Hayatımızı dengeli ve sağlıklı yaşayabilmek için beyin ve vücut arasında tesis edilmiş bir dengeye ihtiyacımız var. Beynimiz adeta insan denen bir bilgisayarın anakartının tıkır tıkır işlemesi için süper bir işlemci gibi çalışır. Bu işlemci veya anakart üzerinde oksitlenme meydana geldiğinde, yani oksidatif stres, enfeksiyon, enflamasyon gerçekleştiğinde, vücudun dengesi yani homeostazı bozulduğunda arızalar ve sorunlar çıkmaya başlar. Beyin fonksiyonlarının sağlıklı işlevselliğini kaybetmesi, beyin kimyasallarının oluşumu ve hormon dengesi, hormon üretimi için gerekli olan öncü maddelerin, mineraller, vitaminler, enzimler gibi anlamaması çok ciddi sorunlara davetiye çıkarır. İşte beynimiz bu dev işletmenin CEO'sudur. Burada meydana gelen sıkıntılar tüm hayatımızı, iç ve dış dünyamızı doğrudan etkiler. Ön beyin aşktan, arka sürüngen beyin cinsellikten sorumludur. Sürekli korku ve endişe içinde yaşamak arka sürüngen beyni büyütür, ön beyni küçültür. Bizi yaratıcıyla, ruhumuzla, tüm vücudumuzla birleştiren ve bu dünyadaki potansiyelimizi gerçekleştirmemizi sağlayan tek şey ön beynimizi sağlıklı bir şekilde kullanabilmemizdir. Aynı şekilde beynimizin optimum düzeyde çalışabilmesi, vücut dengemizin sağlıklı kalması için sağlıklı hormon seviyelerini korumaya ihtiyacımız var. Mesela serotonin seviyeleri düştüğünde stres seviyeleri yükselir. Yüksek stres altında vücudumuz yağı enerji kaynağı olarak yakma yeteneğini kaybeder. Bu durumda vücudun tek enerji kaynağı şekerdir. Yani glikoz, fruktoz, nişastadan üretilen fruktoz gibi son derece toksik ve tehlikeli olan şekerler ve adi karbonhidratlar. Bu şekilde vücut şeker açlığı çekmeye başlar. Beynimiz şeker için yana tutuşur. Obez insanlarda, özellikle kadınlarda serotonin seviyeleri çok düşüktür. Bu bağlamda düşük serotonin üretiminin obeziteye sebep olduğu bulunmuştur. Öğleye doğru kortizol seviyeleri düşmeye başladığı için kortizol bu durumda enerji kaynağıdır. Kişi enerji için şeker aramaya ve tüketmeye başlar. Bizi pozitif hissettiren serotonin hormonu tehlike, endişe ve korku zamanlarında, kısaca negatif inanç, negatif düşünce ve negatif duygu durumlarında düşmeye başlar ve böbrek üstü bezleri kortizol üretmeye başlar. Yağ yakımı durur. Vücut enerji kaynağı olarak kortizolle çalışır. Kortizol neydi arkadaşlar? Birçok defa videolarımda anlattım. Kortizol ve adrenalin özellikle sempatik sinir sistemi tarafından vücudumuz yönetilmeye başladığında stres tepkisi ortaya çıkar ve buna bağlı olarak da vücudumuzda bizi hayatta tutmak için programlanan normal şartlarda stres hormonları kortizol ve adrenalin yükselir. Bu da bir hatırlatma olarak araya sıkıştırayım. Evet, ne dedik? Bu durumda yağ yakımı durur ve vücut enerji kaynağı olarak kortizolle çalışır. Normal durumlarda tiroid bezi yağı metabolize ederek enerji üretirken kortizol durumlarında vücut şeker gibi yüksek potansiyelli gıda açlığı çeker. Şeker hızlı bir enerji kaynağı olmasına rağmen hızla tükenir. Kortizol ve adrenalin hormonları şekere bağlı enerji üretirken öğlen saat 3'e doğru gibi bu saatlerde kortizol seviyeleri azalmaya başlar. Bu durumda kişi enerji için
adi şeker arayışı içine girer. Bu da oldukça sağlıksız ve aşırı kilo alımına sebep olan bir davranıştır. Peki kortizol seviyeleri yükseldiğinde vücudun enerji kaynağı nedir? Kortizol kas kütlesini enerji üretmek için hızla tüketir bu sefer. Yani kaslarımızdan kaybetmeye başlarız. Obez kadınların her zaman serotonin seviyeleri çok düşüktür. Erkeklerin serotonin seviyeleri düştüğünde ise şiddete eğilimleri vardır. Seri katillerde serotonin seviyelerinin aşırı derecede düşük olduğu bulunmuştur. Erkekler serotonin seviyeleri düştüğünde şiddete eğilimli olurken aynı zamanda östrojen yani kadınlık hormonu seviyeleri yükselir. Erkeklerin sinirli olma sebebi genellikle aşırı östrojen yükselimi ve testosteron düşüşüdür. Erkeklerin yılmış, sinirli, huysuz, asabi, çılgın, karanlık, kötü duygu durumları daima yüksek östrojen ve düşük testosteronla alakalıdır. Arkadaşlar kanalımda kadın ve erkek ilişkileri ve sağlıklı, mutlu bir ilişki sürdürmede ister ilişkiler olsun ister bireysel hayatımızda sağlıklı ve mutlu, huzurlu hissedebilmemiz için erkeklerin ve kadınların belli hormonlarını sağlıklı bir şekilde üretilebilmesi gerekiyor. Bunları da çokça videolarında anlattım. Aynı zamanda Facebook'ta Naturopati ve Sağlıklı Yaşam grubunda da bu konularla ilgili birçok yazılar yazıyorum. Yazmaya devam ediyorum. Bir hatırlatma olarak bu saydığım durumlar aynı şekilde kadınlar için de şu şartlarda geçerli. Kadının sağlıklı, mutlu ve odaklanmış hissedebilmesi için, özellikle mutlu hissedebilmesi için, potansiyelini gerçekleştirebilmesi için oksitosin ve östrojen hormonlarını sağlıklı bir şekilde üretebilmesi gerekiyor. Bu bağlamda ilişkileri, karşı cinsle olan ilişkileri de çok büyük bu konuda çok büyük nasıl söyleyelim öneme sahip. Yani bununla ilgili videoları bu videonun altına link olarak atacağım. Oradan da daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Yani kadın oksitosin ve östrojen yükseldiğinde erkeklik hormonu olan testosteron düşüyor. Çünkü bu hormonlar hem erkeklerde hem kadınlarda da üretilebilen hormonlar. Bu sefer kadın iyi hissetmeye, mutlu hissetmeye başlıyor. Yani ama bunun tersi testosteron üretirse, yani mesela iş dünyasında çalışan kadınlar problem çözdüğü için gün boyunca, yani problem çözmek neydi? Erkeklerin daha çok sol lobunun daha büyük olduğunu daha önce bahsetmiştim. Problem çözdükçe testosteron üretilir. Kadınlar da bu şekilde davranışlar sergilediği zaman yine gün içerisinde sürekli testosteron üreterek onları esas mutlu hissettiren, iyi hissettiren oksitosin ve östrojen seviyeleri düşmeye başlar. İşte bu saydığım durumlar kadınlarda yanlış davranışlar veya bunlara yanlış demeyelim. Gün içerisinde sonuçta çalışıyor. Ekmek parasını kazanmaya çalışıyor. Hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Ama erkeklerin davrandığı şekilde davranışlar sergileyerek gün içerisinde yüksek testosteron seviyelerini çıkararak kadınlık hormonlarını alt seviyelere düşürüyor. Bu da gün içerisinde aşırı derece yoğun stresli olmasına sebep oluyor. Hatta yapılan araştırmada Finlandiya, İskandinav ülkeleri, bütün dünya ülkelerinde feministler tarafından da erkek ve kadın anlamında eşit şartlarda, en eşit şartlarda, en demokratik şartlarda yaşanan ve çalışılan ülkeler olarak belirlenmiş arkadaşlar. Bu ülkelerde bile çalışan kadınların iş ortamında erkeklerden 2 kat daha fazla stres seviyelerine sahip olduğu, eve döndüklerinde ise 4 kat daha fazla strese sahip oldukları bulunmuş. Ben konumuza devam edeyim çünkü bununla ilgili yayınlar yaptım. Başka konularla ilgili de yapacağım. Kaldığımız yerden devam edelim. Ne dedik?
Erkeklerin sinirli olma sebebi genellikle aşırı östrojen yükselimi ve testosteron düşüşüdür. Erkeklerin yılmış, sinirli, huysuz, asabi, çılgın, karanlık, kötü duygu durumları daima yüksek östrojen ve düşük testosteron seviyeleriyle alakalıdır. Erkeklerin yine reptilian brain dediğimiz sürüngen arka beyni tehdit, endişe ve korku algıladığında hayatta kalma mekanizması olarak testosteron seviyeleri normalden daha fazla, yani %50 bazen de %100 kat arasında artar. Bu testosteron hayatta kalmak için gereklidir. Ama gerçek olmayan fakat beynimizde tehlike olarak yorumlanan irrasyonel durumlarda aşırı testosteron erkeğin kendine güvenini kaybettirir. Normal ve sağlıklı testosteron seviyeleri ise erkeğin kendine güvenine ve öz saygısına yardımcı olur. Testosteron seviyeleri çok yüksekken serotonin seviyeleri düşmeye başlar. Bu şekilde erkek güvenini kaybeder. Testosteron östrojene dönüşür ve östrojen beyni duygu olarak sel gibi basar. Bu şekilde erkek öfkelenir ve düşünemez. Sağlıklı düşünemeyen erkek düşünmeden hareket etmeye başlar. Umarım bu anlattıklarımda günümüzde birçok yaşanan iki cins arasında yaşanan sıkıntılara bir nebze olsun bir farklı bakış açısı getirebilmişimdir. Çünkü bunlarda bu konuları derinlemesine öğrendiğimizde ve uygulamaya başladığımızda emin olun hayatımız pozitif anlamda değişmeye başlar. Düşüncemizi değiştirdiğimizde arkadaşlar hayatımız da değişmeye başlar. Gelelim süper beyin için süper takviyelere. Sindirim sistemi bozukluğunda proteinleri sindiremeyiz. Bağırsaklarımız yine B vitaminlerini absorbe edemez, ememez. Beyin kimyasallarını üretemeyiz. Yüksek strese gireriz. B6 eksikliğinde rüyalarımızı hatırlamayız. Arkadaşlar B6 vitamini çok enteresan bir vitamin. Mesela B6 vitamini eksikliğinde rüyalarımızı hatırlamadığımız Türkiye'de bilinen bir realite değil. Hatta bu bilgiyi ben ilk paylaştığımda bazı doktor arkadaşlarım ilk defa duyduklarını belirtmişti. Aynı zamanda B6 vitamini arkadaşlar beynimizi GABA gibi sakinleştirir. Hiperaktif çocuklara veya hiperaktif bir insana yerinde duramayan, odaklanamayan, sürekli kafası dağılan, okuduğunu anlamak için defalarca aynı takılan mesela bir sayfaya, bir metine bu gibi durumlarda o insanlara B6 vitamini verin. Özellikle hiperaktif çocuklara sakinleşmeye başlarlar. Yine B6 vitamini aldığınızda gece rahat uyku çekersiniz. B6 bu kadar önemli. Daha birçok tabii ki önemli fonksiyonları var. B3 de yine arkadaşlar niyasin de aynı zamanda depresyona düşmekten korur bizleri. Yani B vitaminleri bu kadar önemli. Ama ne oluyor? Yüksek strese girdiğimizde sindirim sistemimiz bozulduğunda proteinleri sindiremiyoruz. Proteinler ne için gerekliydi? Proteinler parçalanarak amino asitlere dönüşüyor. Bizim beynimizde dopamin, serotonin gibi çok önemli hormonların, beyin kimyasallarının üretilebilmesi için sistein açısından zengin 5-HTP gibi, triptofan gibi, tyrosin gibi bu çok önemli amino asitlere ihtiyacımız var. Bunun için bağırsaklarımızda bu proteinlerin sindirilmesi ve amino asitler olarak ayrılarak beynimize kadar ulaşması gerekiyor. Aynı zamanda vücudumuzun da gerekli ihtiyaç duyduğu yerlere gitmesi gerekiyor. Yine B vitaminleri çok önemli. B vitaminlerini yine sindirim sistemi bozukluğunda ve yüksek streste sindiremiyoruz. Dolayısıyla beyin kimyasallarını üretemiyoruz. Serotonin hormonu bunun peki arkadaşlar bu durumlarda genelde yapılan hatalar neler? İnsanlar belli hastalıklar, belli sıkıntılar yaşında doktorlara gidiyor. Eğer eğil bir doktor değilse, gerçekten yılların tecrübesi olan bir hekim değilse, bu konular hakkında bilgisi olan bir hekim değilse
klasik tedavi yöntemi ve ben yanlış olduğunu söylüyorum. Ben değil yani. Birçok okuduğum, takip ettiğim uzmanlar yurt dışında bunu söylüyorlar arkadaşlar. Serotonin hormonunu dışarıdan veriyorlar. Yani serotonin eksikliği var diyelim. Bunu düzenlemek için dışarıdan serotonin hormonu veriyorlar. Fakat serotonin hormonunu dışarıdan almak beyne ulaştırmaz. Serotonin beyne taşımak için triptofan ve 5-HTP, 5-HT gibi yani sistein açısından zengin amino asitlere ihtiyacımız var. Kalsiyum beynimizde hafızayı güçlendirir. Magnezyum beynimizi sakinleştirir. Potasyum beynimizi sular. Besinlerin beyin tarafından daima daha kolay emilmesini sağlar. Çinko vücutta 200'den fazla fonksiyonun çalışabilmesi için gereklidir. Çok önemli bir mineraldir. Sağlıklı beyin kimyasallarının üretilmesi için lazım. Aynı zamanda sağlıklı prostat, kalp ve intakt bağırsak duvarları ve erkeklerde testosteron üretimi için gerekli. Bağırsaklarımızı bu şekilde sağlıklı bir şekilde, kenetli, intakt bir şekilde durmasını sağlayan o tutkal çinkodur arkadaşlar. Yine Canan Karatay hocamızın da birçok programında söylediği gibi mesela birçok doktor, kalp doktoru kolesterolün, yüksek kolesterolün kalp krizi sebebi olduğunu söylüyorlar. Fakat Canan Karatay bağıra bağıra, üstüne basa basa sürekli tekrar ediyor. Ne diyor? Zararlı kolesterol, iyi huylu kolesterol diye bir şey yok. Bu bir pazarlama stilidir. Bu bir korkutma stilidir. Tek tip kolesterol bir tanedir ve kolesterol önemlidir. İnsanları kolesterolden korkutuyorlar. Arkadaşlar, yapılan araştırmada mesela kalp krizi geçiren insanların üzerinde yapılan araştırmada kalp krizi geçirenlerden %50'sinin yüksek kolesterol seviyeleri olduğu bulunurken %50'sinin kolesterolle hiçbir alakası olmadığı bulundu. Ama söylemedikleri bir şey var. Bunu da Dr. John Gray'den dinlemiştim bir seminerinde. Hiçbir yerde bunu açıklamıyorlar. Bütün kalp krizi geçiren erkeklerin ortak özelliği nedir arkadaşlar? Çok düşük testosteron seviyeleri. Peki sağlıklı prostat için? Peki prostat niye önemli? Cinselliğimiz için önemli. Prostatınız sıkıntılıysa cinsel hayatımız biter. Sertleşme olmaz. Yani prostatımız için, kalp sağlığımız için çinko çok önemli. Beyin sağlığımız için de çok önemli. Şimdi beyinle ilgili alakasına biraz daha değineceğim. Ağır metaller beyin kan bariyeri duvarlarını geçerek çinkoya yapışır ve tüketir arkadaşlar. Böylece vücudun çinko almasını engeller bu ağır metaller. Yine beyin için çok faydalı olan bir mineral de kromiyumdur. Kromiyum beyindeki dopamin reseptör sayılarını arttırır. Dopaminle ilgili çok videolarda bilgiler verdim. Bunları dediğim gibi ekleyeceğim. Oradan dilerseniz vaktiniz varsa izlersiniz. Özellikle günümüzde dopamin eksikliği çok büyük bir sorun. Hem kötü yaşam biçimleri, yüksek stresli bir hayat, sağlıksız beslenme, hareketsiz yaşamlar, hamilelik döneminde annelerin beslenmesi, annelerin sigara, alkol tüketimi, kötü gıdalarla beslenmesi, yüksek şekerli beslenmeleri ve asetaminofen yani parasetamol içeren toksik ilaçlar kullanmaları, psikotik ilaçlar kullanmaları vesaire. Bunlar arkadaşlar daha çocukken anne karnında çocuğun dopamin reseptörlerini yani odaklanmasını, ilgisini çok derinden aynı zamanda beynin fonksiyonlarını etkilediği için psikolojik sıkıntılar yaşamasına en basiti otizm veya dikkat eksikliği ile doğmasına sebep olabiliyor. Günümüzde otizm ve dikkat eksikliği arkadaşlar dünyadan bahsediyorum. Oldukça artmaya başladı. Eskiden otizm 10.000 kişide 2 kişide görülürken şimdi her 10 kişiden ikisi biri otizmle doğuyor ve bu sayı gittikçe artıyor arkadaşlar. Aynı şekilde dikkat eksikliği de böyle. Videonun sonunda dikkat eksikliği ve MS hastalığının doğal tedavisiyle ilgili bazı bilgiler vereceğim. Dikkat eksikliği ile ilgili
Yine bir videom var. Oradan da yararlanabilirsiniz yine. Yani bu tür rahatsızlıkların çok farklı tedavileri var. Ve bütçemize göre elimizde hangi imkan varsa veya yaşadığımız şehirde, yaşadığımız ülkede, benim bahsettiğim doğal takviyelerin çoğu Türkiye'de bilinmiyor. İşlevselliği bilinmiyor. Aynı zamanda bulunmuyor arkadaşlar, bilinmediği için. Yani birçok eczacıyla veya doktor arkadaşlarımızla konuştuğumuzda yok. Eczacılar bilmiyorlar zaten, yani bilgileri yok bu konularda. Neyse, devam edelim. Kromiyumun beyindeki dopamin reseptör sayısını arttırdığını söylemiştim. Yani odaklanma sıkıntısı demek arkadaşlar, hem eşimizle, çocuklarımızla, ailemizle iletişim kurarken yaşadığımız dikkat eksikliği, yani odaklanamamak, ilgimizi verememek, işimize odaklanamamak, yani kariyerimize odaklanamamak, derslerimize, yani çocukluğumuzdan itibaren eğitim hayatımız boyunca eğitimimize odaklanamamak veya okuduğumuz kitaplara odaklanamamak, hayata veya kendimize odaklanamamak gibi durumların başlıca sebebidir dopamin eksikliği. Parkinson'un, yine Parkinson hastalığının ortak noktasıdır. Dopamin hormonu üretemezler. Dopamin hormonunu çok düşük olduğu için seviyeleri, elleri ayakları titrer istem dışı olarak. İşte kromiyum yine beyindeki dopamin reseptör sayısını arttırır. Aynı şekilde dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunun doğal tedavisi adlı videomda bahsettim. 300 mg üzüm çekirdeği ekstraktı, 500 mg C vitamini, ben liposomol C vitamini öneriyorum. Türkiye'de bilinmiyor tabii ki. Bunun nasıl yapıldığına dair bir yazı yazmıştım Facebook grubunda. O yazıyı link olarak buraya ekleyeceğim. Eğer bunu yapmak size zor gelirse, Türkiye'de kullanabileceğiniz C vitamini, ester C vitaminleri tavsiye edebilirim. Çünkü kalsiyum askorbata bağlandığı için daha faydalı. Ester C, farklı firmalar var. Bütçe performansa bakarsınız alırken. Evet. Yeterli güneşe çıkmazsanız vücudunuz D vitamini üretemez. D vitamini olmadan kalsiyum kullanamazsınız. Kalsiyum beyindeki hafızadan sorumludur arkadaşlar. Yine beyninize kalsiyum gitmezse gıdalardan beyin için hayati önemi olan amino asitleri taşıyamazsınız. Eğer beyninizde yeterli kalsiyum yoksa mutlu hissedemezsiniz. Çünkü bedeniniz düşük serotoninle çalışır. Serotonin neydi? Bizi mutlu hissettiren, her şeyin yolunda olduğunu, sıkıntı olmadığını, sıkıntılar olsa bile bunların gelip geçici olduğunu, çok da büyütülecek şeyler olmadığını hissettiren hormonumuzdur. Çok önemli bir hormonumuzdur. Evliliklerimizin, ilişkilerimizin mutlu bir şekilde seyretmesi için, sevgiyi, muhabbeti sürdürebilmek için gerekli hormonumuzdur. Özellikle stresli kadınlar serotonini hızla tüketir. Vücudunuz serotonin üretemediği için mutsuz hissedersiniz ve beyinde serotonin olmadığı için her zaman yaptığınız şeyi, yani serotonin uyarımı yapan aşırı şeker tüketimine koşarsınız. İşte bu da obezitenin en büyük nedenlerinden bir tanesi günümüzde. Aşırı şeker insülin seviyelerini yükseltir. İnsülini salmak için bu sefer vücudumuz kalsiyumu tüketir. Bu şekilde vücutta kronik olarak insülin seviyeleri yükselmeye başlar. Bu durumda vücut omega 3'ü üretemez. Vücut omega 3'ü takviye olarak alındığında depolayabilir ama kullanamaz. Yüksek insülin seviyeleri oluşunca yağı metabolize edemeyiz. Vücudunuz beyin kimyasallarını üretmek için omega 3'ü kullanamaz. Beynimiz omega 3 yağlarından yapılmıştır. Yüksek insülin seviyelerinde yağı kullanamadığımız zaman beyin konektörleri, bağlayıcıları üzerinde miyelin kılıfını üretemeyiz. Miyelin kılıfına dikkat arkadaşlar. Bunu bir köşeye not edin. Şimdi gelelim önemli. Bunu not edersiniz veya belki ben
daha sonra eklerim. MS ve dikkat eksikliği bozukluğu için doğal tedavi reçetesi paylaşacağım arkadaşlar. Bu benim kendi reçetem değil. Doktor John Gray'den öğrendiğim ve sizinle paylaşacağım reçetedir. MS ve dikkat eksikliği bozukluğu yaşayanlarda miyelin kılıfı, bak altını burayı çizin, miyelin kılıfı çok azdır. Tekrar ediyorum. MS ve dikkat eksikliği bozukluğu yaşayanlarda, bu aynı zamanda birçok psikiyatrik, psikolojik sorun yaşayanlarda da benzerdir arkadaşlar. Miyelin kılıfı çok azdır. Yüksek insülin seviyelerinde yine glutatyon antioksidanı üretemeyiz. Glutatyon, çok bahsettim glutatyonla ilgili. Karaciğerimiz tarafından üretilen süper savaşçı antioksidanımız, hastalıklarla, enfeksiyonla, beynimizde, bağırsaklarımızda, vücudumuzda enfeksiyonla, enflamasyonla, yangıyla yani ve oksidatif strese savaşan savaşçı antioksidanımız arkadaşlar. Glutatyon, miyelin kılıfını koruyan süper antioksidanımızdır. Glutatyon üretemezsek miyelin kılıfını koruyamayız. Glutatyon üretebilmek için glutamin amino asidine, yüksek C vitaminine ihtiyacımız var. Ama parasetamol içeren, asitaminofen içeren veya bütün psikotik ilaçlar, hemen hemen ilaçların birçoğunu kullandığımızda bu ilaçlar semptom bastırırken karaciğerimizde glutatyon üretiminde engeller arkadaşlar. Yani siz ilaç kullanarak iyileştiğinizi düşünürken ilaç kullanarak sadece semptomlarınızı baskılarsınız. Vücudunuzda semptomlar, yani belli rahatsızlıkların ortaya çıkması vücudunuzun size verdiği bir mesajdır. Bir alarm mesajıdır. Der ki bak benimle ilgilenmiyorsun, bana iyi bakmıyorsun, bir şeyler yanlış gidiyor, aklını başına al, aklını başına devşir, benimle ilgilen, yaşam biçimini sorgula, hayatından toksik insanları çıkar, sana zarar veren, seni aşağıya çeken, seni tutan insanları hayatından çıkar. Sana zararlı olan alışkanlıkları, sigarayı, alkolü, geceleri sabahlara kadar oturmayı, düzensiz uykuyu, düzensiz beslenmeyi, hareketsiz yaşamı kökünden değiştir. Düşünce yapını değiştir. Negatif hayatı ve çevreni negatif yorumlamayı, negatif inançlarını, negatif düşüncelerini, negatif duygularını değiştir. Pozitife, olumluya çevir diyor. Sana mesaj veriyor. Ama sen bunları yapmayarak her şeyi ilaç tedavisiyle beklediğinde, o ilaçlar da hiçbir işe yaramayan, sadece semptom baskılayan, yüksek derecede kimyasal içeren, vücudun dengesini, HPA aksını yani hipofiz, adrenal aksını bozan, yani vücudun dengesinden sorumlu olan aksı bozan ilaçlar bunlar. Semptomları baskıladığın zaman bir ilaçta, mesela grip ilacı aldığında, semptomu baskıladığında, mesela atıyorum burun akıntısı biraz yavaşlamaya başlıyor. İyileştim. İyileşmiyorsun. Semptom baskılıyorsun. Veya ağrı kesici aldığında, ağrın kaybolduğunda vücudun şu sinyali veriyor beynin. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı kalmadı. Artık oradaki sıkıntıyla savaşmıyor. Neydi semptomlar, belirtiler? Bir sıkıntı ortaya çıktığında vücudumuz bize mesaj veriyordu. Bir şeyler yanlış gidiyor. Benimle ilgilen mesajıydı. Ama biz onu semptom baskılayıcı ilaçlarla kapattığımızda sıkıntının olmadığı mesajını vücudumuza veriyoruz ama hastalık orada kalıyor. Hastalık daha da büyümeye başlıyor. Çünkü bağışıklık sistemi ona saldırmıyor. Bağışıklık sistemi onunla mücadele etmiyor bu sefer arkadaşlar. İlaçlar iyileştirmez. Semptom baskılar. Bunu defalarca söyledim. Hem yazılarımda hem videolarımda söyledim. Ve arkadaşlar ilaçlar semptom baskıladığı gibi uzun süreli kullanımlarında yan etkilerini zaten biliyorsunuz veya bilmiyorsanız araştırın. Kullandığınız ilaçların prospektüslerinde yazar yan etkiler veya bulamıyorsanız internette yazar. Vücutta bir ilaç tolerans eşiği var. Vücudunuzda belli bir süre sonra o dozlar yetmemeye başladığında hiçbir şekilde tepki vermiyorsunuz. İlaçlar işe yaramıyor. Bu sefer doz artırımına gidiyor doktorlar. Doz arttıkça daha da kötü oluyorsunuz. Birçok gerçek fiziksel hastalıklara sebep oluyor. Diyelim ve devam edelim. Evet. Miyelin kılıfının öneminden bahsettik. Glutatyondan bahsettik. Son olarak Dr. John Gray'den dinlediğim
MS hastalığı için kapsamlı bir doğal tedavi reçetesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Asıl tedavi amacı MS hastalığı içindir ama dikkat eksikliği için de aynı şekilde bunu uygulayabilirsiniz. Burayı not alın isterseniz arkadaşlar. Doktor John Gray'in tavsiyesi günde 5000 IU D vitamini, 5000 IU D vitamini. Metil B12. Bu metil B12'yi dikkat edin arkadaşlar, birçok insan bilmiyor. Miyelin kılıfı sorunu olanlar, arkadaşlar psikiyatrik sorunları olan insanların, psikolojik sorunları olan insanların hemen hemen birçoğunun, dedik ya, miyelin kılıfı çok güçsüzdür veya ortadan kaybolmuştur. Yani sorunu vardır bu insanların. O yüzden normal B12'yi kullanamayız. Konuşmamızın başında ne demiştik? Yüksek stres seviyelerinde vücudumuz, bağırsaklarımız proteinleri sindiremez, B vitaminlerini sindiremez arkadaşlar. Dolayısıyla B12'yi sindiremediği için, absorbe edemediği için bağırsaklarımız metil B12'yi tavsiye ediyor Doktor John Gray. Emilimi daha kolay. Evet, saydık. 5000 IU D vitamini, metil B12 vitamini, liposomal glutatyon arkadaşlar. 1 çay kaşığı kullanılacak. Glutatyon antioksidanı. Kaliteli bir omega 3 takviyesi. Doktor John Gray'in tavsiyesi arkadaşlar, Vectomega markası diye bir marka var. Ben Türkiye'de bulamadım. Belki araştıranlar olur, bulabilirler veya yurt dışından tedarik edebilirsiniz. Benim tavsiyem fosfolipid formda omega 3 içeren krill yağıdır. Arkadaşlar, fosfolipid formdaki omega 3'ler yine beynimize ulaşır. Türkiye'de benim bu formda bulduğum Oshi markasının krill yağı var. 700 mg ama omega 3 fosfolipid formda olduğu için beynimize ulaşıyor. Bizim omega 3'ün beynimize ulaşması lazım. Özellikle psikolojik sıkıntısı olan insanların. Yine geçenlerde bitirdiğim James Harper'ın How to Get Off Psychoactive Drugs diye, yani psikoaktif ilaçları nasıl güvenli bir şekilde bırakabiliriz diye yazmış olduğu, 99'da yazmaya başladı. Yıllar geçtikçe kendi araştırma ve bu takviyeleri kendisi üretiyor. Yani psikoaktif ilaçların bırakımında yan etkileri tamamen ortadan kaldırmak veya minimal düzeye indirmek için ve o bırakma süresinde psikolojik sıkıntılarla yaşayan insanların bu semptomlarla daha kolay bir şekilde veya baş edebilmesi veya hiç yaşamaması için geliştirdiği 4 tane ana takviye var. Bunlar içerisinde özellikle antidepresan bırakımında baş semptomları, head symptoms denilen, yani baş ağrısı haricinde bu baş mesela ense kökünden kafatası köküne kadar böyle gidip gelen bir elektrik şoku yaşarlar. Sarsıntı, birçok kusma hissi, mide bulantısı gibi semptomlar vardır. Bunların ortadan kaldırılması için özellikle omega 3'ü tavsiye ediyor. Kendisinin özel geliştirdiği omega 3 var. James Harper diye yazarsanız Google'a onun da özel geliştirdiği omega 3'ü satın alabilirsiniz. Türkiye'de yok, ben göremedim ama internetten sipariş verebilirsiniz. Ama Türkiye'de size tavsiye edeceğim fosfolipid formda omega 3 içeren krill yağı. Dedim, Oshi markasının var. Belki başka markaların da vardır. Çok detaylı araştırmadım arkadaşlar. Devam edelim. 2-AEP 2-AEP denir. 2 Adana, Edirne, Paris. 2-AEP membran kompleksi 800 mg günde kullanılacak. Arkadaşlar, size başka videolarımda lityum orotate'den, serapeptaz enziminden çokça bahsettim. Doktor Hans Nieper'den de bahsettim. Yine 2-AEP membran kompleksini lityum orotate gibi, serapeptaz enzimi gibi çığır açıcı buluşların babası Alman doktor, onkolog doktor Hans Nieper'dir. Bu adama dikkat edin. Bu adamın kitaplarını Türkçe'ye çevirdiler mi bilmiyorum. İngilizcesi var. Okumaya çalışın. Muhteşem bir insan. 2-AEP membran kompleksi 800 mg dedik. Bunun da yine bulanı geliştiren, formüle eden de yine Doktor Hans Nieper. Buffered, yani tamponlu C vitamini arkadaşlar. 2000 mg günde kullanılacak. Eğer bunu bulamazsanız
Yurt dışından bulabilirsiniz. Türkiye'de bulabilir misiniz bilmiyorum. Bulamazsanız Buffert yani tamponlu C vitamini 2000 mg, 2 çay kaşığı liposomal C vitamini de olur. Bunun tarifini daha önce Naturopati ve Sağlıklı Yaşam grubunda vermiştim. Bunun da nasıl yapılacağına dair linki videonun altına ekleyeceğim. Bunun yanında yine günde 2000 mg skaulen takviyesi kullanacak. Skaulen ne arkadaşlar? Ben biraz araştırdım. Doktor John Gray bunu bahsettiği zaman. Skaulen açık denizlerde yaşayan köpek balıklarının karaciğer yağından, ayrıca da bir de zeytin yağından elde edilen bir takviye. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Miyelin kılıfının tekrar oluşumuna yardım ediyor. Çok önemli. Bu doğal tedavi düzenli otoimmün fonksiyonunun kurulmasına yardım eder. Çünkü MS hastalarında bağışıklık sistemi hücrelerdeki toksisite sebebiyle miyelin kılıfına yapışıyor. Miyelin kılıfına saldırıyor daha doğrusu. 2-AEP yani Doktor Hans Nieper tarafından geliştirilen, formüle edilen 2-AEP'deki potasyum, magnezyum ve kalsiyum bileşimi hücreyi koruyarak toksinlerin beyne girmesini engeller. Bu tedaviyle birlikte gece yatmadan önce 40 dakika sıcak bir duş alarak vücudun doğru iyonlarla kendini şarj etmesini de sağlayabilirsiniz. Eğer hafıza ile ilgili sorunlarınız varsa miyelin kılıfınız dejenere olmuş demektir arkadaşlar. Ben psikiyatri ilacı kullananlar niye hafıza sorunları yaşıyor diye YouTube'da bir videom var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Anlattım arkadaşlar. Psikiyatri ilacı kullananlar yani psikotikler kullananlar, psikolojik sorun yaşayan insanlar, özel ilaç kullananların miyelin kılıfları çok zor, çok sıkıntılıdır ve hemen hemen birçoğu hafıza sorunu yaşıyor. O yüzden arkadaşlar bu saydığım tedaviyi onlar da uygulayabilirler. Bunu not alın. Eğer anlamadığınız bir şey varsa belki videonun bitiminde yüklediğimde YouTube'a bunu bahsedebilirim ve yapıştırabilirim. Bu videoyu hazırlarken arkadaşlar benim mentorum yani benim akıl hocam diyelim, esinlendiğim insan, kitaplarını, seminerlerini uzun zamandır takip ettiğim Amerikalı psikolog Dr. John Gray'in Anger, Depression and Weight Loss yani öfke, depresyon ve kilo verme adlı seminerinden ve bir takım kitaplarından ve diğer video bloglarından yararlandım. Bu ve benzer konulardan sürekli haberdar olmak isterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum size.